Pemirsa, Dinas Kependudukan wan Pencatatan Sipil Banjarmasin meluncurkan inovasi baru dalam memberikan kemudahan warga dalam pelayanan penerbitan Adminduk di sejumlah rumah sakit di Banjarmasin. Program tiga produk Adminduk tersebut merupakan terobosan baru Disdukcapil bekerja sama dengan sejumlah rumah sakit di Banjarmasin. Dinas Kependudukan wan Pencatatan Sipil Banjarmasin meluncurkan inovasi baru dalam memberikan kemudahan warga dalam pelayanan penerbitan Adminduk di sejumlah rumah sakit di Banjarmasin. Program tiga produk Adminduk tersebut merupakan terobosan baru Disdukcapil bekerja sama dengan sejumlah rumah sakit di Banjarmasin. Kepala Disdukcapil Banjarmasin Yusna Irawan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 14 Agustus 2023 memadahkan, tiga produk Adminduk ini diantaranya penerbitan update kartu keluarga, akta kelahiran, wan penerbitan KIA nang diperuntukkan bagi ibu nang melahirkan di rumah sakit. Tiga rumah sakit nang diberikan akses untuk melakukan penginputan data kepada pasien nang melahirkan, ujar Yusna Irawan, adalah Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin, Rumah Sakit Bhayangkara Banjarmasin, wan RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin. Yusna Irawan berharap layanan Adminduk untuk mempermudah warga bisa berjalan dengan lancar. Kami di Disdukcapil itu ada satu program yang namanya pemanfaatan kerja sama dengan beberapa rumah sakit khusus penerbitan akta kelahiran, kemudian KIA, dan perubahan data. Jadi ketika ada masyarakat yang melahirkan, itu oleh rumah sakit sudah dibuatkan akta kelahirannya, kemudian perubahan data di KK dan di KIA. Ini program ini kita kerja samakan dengan beberapa rumah sakit. Jadi kami memberikan akun kepada rumah sakit untuk melakukan akses, untuk melakukan akses berkaitan dengan tiga proses itu tadi. Itu sudah berjalan nggak, Pak? Itu sudah berjalan kurang lebih setahunan, itu sudah berjalan. Jadi ada delapan SKPD, maaf, 11 SKPD yang sudah kita kerjakan pemanfaatan data ini. Jadi delapan termasuk di antaranya beberapa rumah sakit. Yusna Irawan menambahkan, seiring tingginya permintaan KIA, maka ketersediaan belangko kartu identitas anak pun telah disiapkan, lantaran sebagai penunjang administrasi kependudukan maupun persyaratan anak masuk sekolah.